Ya ba. Ka sha mi, pastor. Orya ne va taver ngô ya, ka me nenge kwaghyan je kpa a zan mo zwa ga. Kpa se mba hen nahan, mtem wase ne ngu a fon kôron ga, kpa se gba a temen di zwa ga. Kape lu ga. Wan u yilan er Terkura, a va due shin ya wener, iyange i er via ne. Mkôôm na la. Ngwa, mkôôm na la, i won ker mkôôm je. Yesu! Wen, fatyô wen er via ne ga, akaa a gba kuma wen lu eren ve ma i fa ye, wen ngu ker mkôôm la la, kpa wen, man wen va lam a we. Nahan mo ya lu ôron mo kwagh ne wôô kperegh, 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 kperegh kpa. Ôr di nan mô me de, a de mo, me va kpôôm sha we, me va ôr u, va ter u kwagh sha mi, a lu we rumun yô. Mô ungwa na to, mô nôô na to, a kwagh shon. U fa secretary Ado. Pastor. U nenge kwagh u Iyordua ka a va tema sha ihongo i mbatamen gbe pe la. Wei! Ka a phone calling ga, kwagh la ka a gba sha mi ga. Kwagh we gba una va lam a mo yô. Ka kwagh wam a to. Mo m ngu eren ka tom Ter Yesu yam va ka u ku lu kohol iyôngo ka u saren a sa ga. Nahan mo fatyô u. Ka er na kwagh tom Aôndo nahan shi se ya. Se da ta tom Aôndo kera nahan shi a er nena? Mo je m soo pe wan a kper, me gema a puru. A tindi mbi kwagh nahan, gema akaa a ku nahan, nenge, ne mba eren kwagh kilomita vough vough, m puru kwagh mo ma m da haa heren ga. Pastor, pastor, va hii kwagh gen u Iyordua ne shi ôr ye, we da wa inya wou soo yamen girgir ve ga. Ka nan wana, mo ka girgir je, mo ka girgir puru sha mi ga shi ka kwagh gen. Iyordua i se ngi nya kuma yamen private jet. Pastor, nahan mba ku won her la, tar u pe kaa ve ve nyôr ker yô. Calling phone ga kpa i lu vea na, yila ve ve va. Terkura. Terkura. Wa nen ker. Terkura. M sugh iyol i mbatamen. Sugh pastor. Kwagh teman je la. Pastor, pande vee? Pastor, a kwagh ga, mo me tema ga. Kpa tira sha tsô. Kwase ne tema nya ga. Ka kwagh ga. Secretary Ado. Oga se, pastor. Nahan mba hen ya mo ungwa. Terkura. Oga se. Shin u va shin ya ve dooshima, u kaa we yange u soo kwase ijiir, shi u ngu ready, u va u ôr kpa u mbatamen ne mimi, u ôr pastor kpa kwagh mimi, una ungwa. Nahan se va lu hen nahan kpa se mba a phone calling ga. And it's an advantage to you. Sha ci u a lu pastor ta ikar a we yô. Mo yô, shi m ôr u je, m vande ôron a we je, me m ngu a kwagh môm môm against we ga. Ter u, ya lu boki u Terem. Kape yan ve lu je ne. Mo man we se mba anmgbian. Na Terkura ôr ase. Na ôr ase, pastor. A ungwa sha ato na. Mbatamen phone calling ga kpa. We u ngu mtun u ma Iyordua yese. Nahan ungwa je se wo soo pe lamen ve mo u ôrom kwagh la ka kwagh mimi nahan ôrom ungwa. Ôr ase mimi wou, pua perapera wou la, pastor kpa ungwa, mo kpa shi m ungwa. U fa pastor, kwagh la kape ye i lu ve ior lu ôron la ga kpa i va wam mkôôm yô, ka di i ye lu nahan la yô, kwagh lu la, kape i lu di je la. Secretary Ado. Pastor. Terkura ngu yilan se ior mba eren tom Kristu u iyeegh sha se wa mkôôm sha mimi ga. Terkura ngu soo kaan we yange se wa mkôôm sha mimi. Terkura, m ôr a we, mo man we ka u se da taver taver kwagh ga. U kaa mo we u ôr pastor kwagh u lu mimi yô. So, se lu hen a mo gba ishima shimi mo u ôr kwagh. Pastor. Mo ya, i nenge me se da nger nger wan kwa dama va ga. Nahan a ôr se iyange i er ve, kwagh shon i va hingir u lun nahan ne. Pine un tsembelee. Iyange i er nan ve ya u dooshima lu her la, i wa fence sha ci u barbed wire u ior ve lu keregh, man u za u da due nan? Kua shi Wanyuwan. Wanyuwan kpa mba hia la. Nahan ya er nan ve u fatyô u da due nan? Mo ka mo ôr kwagh ne sha mimi yan yô, u fa yan wankwase ne yange lu sha ya ugen sha la, yan ya la lu a fence. Nahan yan zan ya la je, ken ya la yam nyôron ngu. Yan yô, tsuwe fence. Ka kwagh u yam er la ga. Yam mo zan ken ya la, ya shighe u i huan ior ve lu ker ga nahan mo fa me huan, yam zan yam ma tile ken won, ken fence ker atô na ma pine me. Na who dey there? Ma ker, na me. M pine me person dey there, a ôr er ne person no dey o, mo me ôr person dey ga, I go enter o. Man a ôr er mo enter, ma ya m enter ye. So, yange mo enter ne yô, un kpa yange a nôngo nahan maa se due, se duen yô, a kar a va hen ya wam, kpa u ngu a yô ne va hen ya wam kpa ya lu kwagh u via keng ga. Via ga ne. Ya va hen ya wou nahan a tile ken won o? Yô ne va ya yan a nyôr ken iyol. Dooshima. We yange, lam ase, ôr ase yange, te kura va ôr er who dey there, we kpa u ôr la. Pastor kpa ungwa, mo kpa m ungwa. Me nga lu hen ya je o, so te kura la va hen ya, a tile ken won gate kera. So pine, na who dey house? Mo me, na me. So yange m kohol un man se yem hen ya. Na me, na me la ka nyi? Ka zwa ve. Ka zwa ve yange ne je la. Her la nahan ve lamen ve wan wou u kwase u fatyô u fan ga. A due shi a yem a na u fa ga o. Okay. So ungwa ve. Kwase de gema ken ijime m nenge yô. U taver se kegee doo. Mega, Tekura. Pastor. Nahan, vihin a vihi go, nahan se pine, yange iyol you la ka nyi man nyi i lu keregh? Pastor, iyol yam ngi a gambe ker, ngi a kape ker na, shi ngi a hange u wan akondo, kua shi TV. Ikônough ki keregh? Pastor. Kujira. Shin Kujira? Kujira ngu ga. Nahan yange dooshima una za ken ya wou ya, yan a tema hana? U tamen doo yan a tema sha gambe. Pastor, ka hana i bundu? Ka hana? Ka hana i bundu? Ka hana i bundu? Ka ikua ikua a zwa. Bunde ga. Ikua ikua a zwa. Ka hana i bundu? We dooshima, yange we za iyol Tekura ya, yô, tema hana? Mo yange u hii yan hii zan ya na la, yan pine ikônough kpa lu a ikônough ga. So lu gambe nenge me, yan lu gambe yan tema ye. Pastor, kwagh la bunde ga. Bunde ga, yange ga. Ko ina. Ikua ikua a zwa. Bunde ga. Kwaghyan u mbaganden gba pe ve ya ka wen je Tekura da haa ve sha mi ye. Za ku won, za ku won. Ne mbia u wan dindin dindin sha won ne. Ve gba tôvon ga ya, ne mbia ne. Ka a tese je ka ngu dindin dindin nahan ga. Pastor, u nenge mdindin mdindin, a gba tôvon ga ya, una nyoho hemba a tese. Secretary Ado. Mo ne nyoho hemba a tese. A tese, u kera tese wam a? Hanami? Nahan gba tôvon ga ya nana? M ngu ôron a inja kwagh di tsô, Pastor. M fa i ga. Ka hana m lu a akondo ve nda eren ve sha koro. Mo lu ôr inja kwagh tsô. Ka kwagh u Buter ngu a lan ku zwa Buter ye, you talk something pass near somebody. Nahan u talk something pass near somebody, de go mention na je la. M ôr kwagh ka ikua na. Talking something, crossing somebody, mean mentioning person ga? Not at all. Uwa. Uwa. M fa i ga. Ngula kpa ka ikyaa kuma mkôôm. A una va ve anam, ishongo i una va kaa un, una va, shi nenge sha kwagh ne la, tsô se fa kwagh se tugh se yem ken hemen ga. Na ne mi lôôn a va ker so, se nôôn mkôôm na, yem ga zee. Tekura. Ase, Pastor. Se nenge sha kwagh u va ôr se ne tsembelee, se hide se nenge. Afanyô u van ne nahan, ortamen secretary doo una ôr u kwagh angev yô. Terkura. Ase ortamen secretary Ado. Mo secretary Ado, man pastor. Se nenge sha kwaghbo wou ne yô, a isholibo i u er ne yô, u ii kwase, a kwagh hiihii je la, u sha uhar, shi u er, u er igya, u sha utar, u ya kwaghyan u mbaganden, kwaghyan u i lu meant for mbaganden, u ngu a yan. Sha atôakaa ne ne yô, hanma kwaghbo u er yô, ka inyom. Anyom a, akaabo atar u er ne, ka mkôôm, anyom atar je la. U za, u eren msen, Aôndo wase u hide iyol ijime. U hide u va kohol se u er tom u Aôndo tom yô. Ma u za dedoo ngwa ga. Sha mi, pastor.